No te duermas sin hablar con Dios, Él quiere escucharte. Llénanos de tu luz para que seamos faro de esperanza para aquellos que están perdidos en la oscuridad. Enséñanos a vivir con humildad y a reconocer tus bendiciones en cada aspecto de nuestra vida. Danos la paciencia para esperar en tu tiempo perfecto y confiar en tu voluntad. Enséñanos a vivir con humildad y a reconocer tus bendiciones en cada aspecto de nuestra vida. Guarda nuestras almas en paz, confiando en que tú tienes el control de todo. Guárdanos bajo tu protección divina, protegiendo a nuestras familias de todo mal y peligro que pueda acechar. Danos fortaleza para enfrentar las tormentas de la vida, sabiendo que tú eres nuestra roca y nuestro refugio. Llénanos de humildad para aceptar nuestras debilidades y de fuerza para superarlas. Para más oraciones dale me gusta, comenta amén. Gracias.